Аал уотум иччитэ Ырдьыабытык хатан тэбиэриэ, саханы саха дэппит, улуу олоҥхобут күнүнэ айах тутан эрдэхпит. Үөр-көт, мичик аллай, Олоҥхобут үйэ тэн үйэҕэ өссө сайдан эчирии сайда турда. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Дьаҥхаады нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ. Олоҥхо күнүнэн, олоҥхо декадата саҕаламмытынан бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Аҕыс ахтар айыыһыккыт арчылыы, сэттэ иэйэр иэйэхсиккит харыстыы турдун, тоҕус үйэ тухары толомон маҥан халлаантан айыыларгыт алгыһынан толору туран удьуор харалы дьонун утума уһуу тэнийэ туруохтун. Олоҥхо дьиктилээх, түһүүлээх-тахсыылаах, геройдуу олоҕун кэрэхсээн, күрүлүүр күүһүгэр сүгүрүйүн. Туску, туску, туску! Олоҥхо улуу айымньы. Саха норуотун олорбут олоҕо, охсуспут охсуһуута, кини өйө-санаата, сырдыкка тардыспыт санааларын баҕата, үчүгэйгэ баҕарбыт үрдүк идеялара бука барыта олоҥхоҕо түмүллэр. Ол иһин саха олоҥхото сүүһүнэн ахсааннаах үгүс дьыллар халыҥ хаардарыгар саптаран, хараҥа күҥнэригэр күлүктэнэн, умнуллан сүппэтэҕэ. Олоҥхобут декадата сэтинньи 25 күнүттэн ахсынньы 5 күнүгэр диэри ыытыллар. Ол курдук, олоҥхобут декадатын бырагырааматын билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Күндү көрөөччүлэр, эһиги эбэлэргит, эһэлэргит дьоҥҥутугар даҕаны, эһиэхэ даҕаны кэпсииллэрэ эбитэ буолуо, былыр уһун күннэрдээх хараҥа кыһыны хайдах балаҕан иһигэр аһаралларын. Билиҥҥи курдук лаампа уота суоҕар, көмүлүөк оһох тула олорон чугастан, ыраахтан ыҥырыллан кэлбит олоҥхоһуту сарсыарда халлаан сырдыар диэри истэллэр эбитэ үһү. Итинэн сиэттэрэн, Оллоон олоҥхо бөлөҕө эһиэхэ анаан кэхтэри билбэт уолан эрэлик олоҥхону быһа тардан иһитиннэриэхтэрэ. Түҥ былыр килбэйэр киинигэр өрдөтөөҕү үйэ ааспыт анараа кирбиитигэр урааҥхай саха чэчирии илигинэ үс саха үөскүү илигинэ халлааҥҥа харбаласпыт хабыртар хайалаах уостубат уйгунунан алла турар туой буор олбохтоох уолан көҕүрээбэт күлүмүрдэс күөллээх 77 долгунунан кырбастар үс үллэр үөһүнэн сэтиилэммит өрүстээх самаан сайын төгүрүк сыл ачы күөҕүнэн айгыстыбыт аламай күн арылыччы сыдьаайбыт туналы ый түүнүгэр тунаарбыт дьаҕыл тойон тохтообокко көтөн тоҕус сыл иилээн-саҕалаан билбэтэх аан ийэ дойду айыллан үөскээбит эбит. Бу дойду аҥаарыйар алааһыгар синньэ солко ньууругар ыыраахтаах туйахтаах, хорохор муостаах, үллэр үүттээх, аллар арыылаах ынах сүөһүлээх, кылбаарыта кырдалга сыспай сиэлинэн, оҥочо куйаар кутуругунан уҥа-хаҥас охсуммут, дьаралыйбыт кымыстаах. Суор Холо араҥас арыылаах сылгы сүөһүлээх ити дойду дьирибинэ урсуннаах долгуннурар күнүгэр куһа-хааһа саараан ааһар кэрии тыатыгар кээрээбэт кэҕэлээх, өрөөбөт өтөннөөх маннык дойду аттаах киһи туруору тустар бэдэр кыыл бэрбээкин түүтүн курдук бэрийиэт соппут бэттиэмэ оттоох сырбан татай кыргыттар сырсыакалаһан иһэллэрин курдук дьурулуспут хахыйахтаах Куомэтэкэ хотуттар наардаан накыспыттарын курдук биэрбэриспит бэстэрдээх бэртээхэй бэдэр саҕынньахтарын лаглаччы иириммит уолан дьон дьэрэкэйдээн иһэллэрин курдук суохан тииттэрдээх ситинник дойду 99 күннүк сиртэн алтан туоһахта буолан арылыйан көстөр айыы сирэ Орто Аан Ийэ дойду олохсуйбут эбит. Аһатан далбарайбыт Алаһа диэни айгылы таһаргар алтан сэргэни айнаргар алуоту айгыннараргар Көмүс чыычаах быһыытын көҕүлээбэтэх буолуох буоллум. Ехали дибин, чохал дибин, ехали дибин, чохал дибин, эҥинэ тугуйдуу Көһүнэн оһолукта саба дьаһалла кэрэһэлэмэ сэрчи дьоро көтөл соһоноһостоох айыы киһитин албан атаҕа Кэхтэри билбэтэх уолаһын эрилик ха-ха-ха-ха-ха Миин дэтэх сырбан кыыһы таба көрөн хотун ойох оҥостору кэһэллэҕэ дуутугуй ха-ха-ха-ха-ха Илэ сүүрэр кыҥаабыттарым көстө тардын муста охсун сотоҥ уоҕа хоруоҥкалаах дэгэтиҥ ырах илиҥкэйдэ тойтохсоммун кэһэтэрдэ оһохсуһун оһохсуһун ха-ха-ха-ха-ха-ха Кэтэх хаппаҕын уҥуоҕа симэхтэх, иириҥ кэлин кэбиһэрибин, иһиилэ оһохсуһун, оһохсуһун, ха-ха-ха-ха-ха-ха! Кыйар сиритэн миэхэ аһаттан айыы киһитэ үүтүөбүн дьоһуннаан кэлбиккэр үөрэбин кыыс оҕо кыылана иһимэннэх тапталлах миин эрэ буолабын ха-ха-ха-ха-ха диибин даҕаны уутуҥуй уу бүтэй кыыс оҕо кыылана иимэҥнэх тапталлах миин эрэ Дьэ түспүт сэрэбиэйим айыы сириттэн аттанар күнүм буолла. Күн сириттэн көтөр кэмим кэллим. Аҕалары дойду албаһын аттаҕа Солбонуку уоту кытта охсуһа турулаһа айаҕынныр дьылҕаҕым туһайдаҕа доҕотур. Кэрэ Эрийэ тутар элбэҕин эрчимин билиэххэ, сөрүү тутар сөмүөм дьолуотун көрүөххэ. Айыым аймахтара, күн улуустара, эппит тылгыт эппэриҥнин, алгыс тылгыт харахпын астын. Күүспэр күүс эбилиннин, кэннибинэн эрэ кэхтиэм суоҕа. Домини дом, домини дом, Мэндэликэ хаалланна, араҥа солкода бардах, орто туру дойдум, Көмүскэллээх бухатыырыгар айыы дьонун араҥаччылык көһүнэн олуктаах саба дьаҕыллах кэрэлэмэ сэрчи дьоруо көтөр соноҕостох Кэхтэри билбэтэх уолан эриликкэ илдьиккитин тиэртим, киниһи киһи хомуна халбыта өрдуу өтөрдуу буолбакка субу манна кэлиэх буолбута Домини дом, домини дом. Аар дьаалы, аар тотой оҕолор, түгэҕэ төрүт биллибэт, эрэй-сор эндирэ, аллараа дойду төрүт киһитэ, Солбонуку уот диэн мин буолабын. Сөкө буку сылыйыгын, эки бугу бугулаҕын, туох буолан дуоххаһыйдын миигин ахтан эймэһий диэн. Сэтинньи 25 күнүттэн ахсынньы 5 күнүгэр диэри үгэс буолбут Олоҥхо декадатын чэрчитинэн ыытыллар тэрээһиннэр Култуура киинин Инстаграм страницатыгар, Ютуб каналыгар уонна куйаар ситимигэр тахсыахтара. Бар дьоммут, олоҥхо кэрэ эйгэтигэр биһигинниин бииргэ буолун!